persona que va a haber un cambio de tema importante, desde luego. Esta persona yo la he conocido de los documentales que ha hecho, impresionantes documentales que ha hecho en inglés, algunos lo han subtitulado en castellano. Él es el director de una productora que se llama Enigma TV. Él tiene del orden de los 10 millones de seguidores, que todo hay que decirlo, es un canal de pago. Entonces, si es un canal de pago, tener 10 millones de personas que pagan por ver tu televisión, cuando todas las televisiones son gratis, digamos, o se mantienen con la publicidad, pues bueno, para mí es importante. Él es un poco inglés, ¿no? Nadie es perfecto, pero bueno, por lo demás, como no me entiende, bueno, él vive en Sitges, curiosamente, entonces he estado en su casa varias veces. Está haciendo un documental que yo puedo presumir de ser una persona que no me asusto con facilidad, pero me puso 1 minuto y medio de ese documental que está haciendo y me quedé con una cara más o menos así. Claro, cuando me di cuenta me estaba filmando. Dice, no, es que es para ir filmando la cara de la gente como promoción de mi documental para ver la cara que pone, ¿no? Mi mujer, por supuesto, estaba así, sin querer mirar, ¿no? Bueno, ahora me comentaba que va a hacer un documental sobre John Lennon también, que estamos hablando de millones de libras. Las libras no sé si están tan caras como antes, pero no está mal. Él es director, documentalista de las famosas películas como Los Illuminati. Él denunció el crimen que hicieron con Lady Di. Bueno, recordamos, ¿no? Cuando murió Lady Di, que hubo una serie de cosas oscuras, la ambulancia tardó 45 minutos, por lo visto ella estaba embarazada del Dodi Lafayette, una serie de cosas muy raras. Él las ha contado todas, absolutamente, y la verdad que sus documentales dan miedo porque, bueno, es una persona que entra a fondo y que sobre todo se documenta muchísimo antes de decir una cosa o de decir esto es cierto. Me criticaba el otro día la cumbre de exopolítica porque, bueno, había pocas evidencias. Es cierto, había pocas evidencias y posiblemente hagamos conjuntamente esa segunda cumbre de exopolítica mundial, pero él quiere documentarlo muy bien, quiere traer exastronautas, etc. Eso será dentro de poco, será un gran evento. Y además, formato televisivo, que es lo que él sabe mejor hacer, ¿no? Posiblemente en el canal Enigma Channel, pues estamos hablando de hacer... Cuando le comenté que teníamos la productora 400 millones, como decía antes, pues dijo, bueno, pues los 400 que me faltan, ¿no? Entonces, posiblemente lo hagamos, dijimos de que él doblaba mi voz en inglés y yo doblaba la suya en español, con lo cual haremos cosas majas, yo creo. Y el título de la conferencia, ¿estáis sentados? ¿Habéis puesto el cinturón de seguridad? ¿Sí? Él está investigando sobre los antiguos rituales de las élites monárquicas con drogas psicotrópicas, y ritos satánicos. Esto es muy duro. Hablar de que las monarquías están haciendo estas cosas tiene tela. Nos viene a hablar de la conferencia La verdad sobre el Vudú, los fenómenos paranormales y el mundo espiritual. Va a hacer la traducción una buena amiga que no es profesional en la traducción, pero se ha prestado a ello, Alberta, y bueno, sed benevolentes con ella porque la he atropellado diciendo a la traducción teníamos una... Bueno, tengo que decir, esto que quede firmado, tengo que decir que la traductora que conseguimos ayer por la noche vio un documental de Christopher y esta mañana me ha dicho yo no quiero traducción. Solamente deciros eso. Pero Alberta es más valiente, ella es vasca, más chicarrona del norte y se atreve a hacer esa traducción. Insisto, sed benevolentes, que no es profesional. Y bueno, pues la verdad sobre el vudú, los fenómenos paranormales y el mundo espiritual. Y quiero presentarles a Christopher Everard. You're translating London. Okay.
Hands up if habla inglés. ¿Quién habla inglés? Oh, not bad. Not bad at all. What I'd like is everybody to be very quiet because we're going to see videos of spirits and videos of demons. Quiero que por favor estéis todos callados porque vamos a ver vídeos de miedo y spirits and demons. De espíritus y demonios. I don't want anybody going in and out of this room. No me gustaría que nadie entrara y saliera de la habitación. Now, put your hands up if you know what the Ouija board is. Que levanten las manos los que conozcan la Ouija. Hands up. La The Ouija. Ouija. Keep your hand up if you've played on the Ouija board. Levantar las manos los que hayáis probado una vez la Ouija. Well, what you're going to see is a presentation now of a video of spirits and demons and Ouija boards. Lo que vais a ver ahora son vídeos grabados de espíritus y demonios. Now, we want it nice and quiet. The video which you will see is 100% genuine. Bueno, Original video. sí, es verdad. Los vídeos que a continuación vais a ver son 100% reales. So what I want to do is you just focus on the top right hand corner of this screen. Fijaos ahí a la derecha. Have any of you watched my film, The Illuminati? ¿Quiénes de vosotros habéis visto mi película Illuminati? Okay. Now, in that film, you see a young girl, and she is possessed by a demon. En esa película aparece la imagen de una niña que está poseída por un demonio. What I'm going to show you this evening is the first time that we have real, good quality video footage of these demons. Lo que vamos a ver esta noche van a ser los vídeos grabados de estos demonios y espíritus. First of all, I want to show you a piece of video from Jerusalem in Israel. Primero os voy a enseñar este vídeo sobre Jerusalén. Que ha estado grabado en Jerusalén. Is there any sound for the video? Sound for my computer? Hay sonido para el vídeo. Like this. Excellent. Yeah, that's good. Okay, here we go. Now, what you're all going to see, can those people at the back sit down, including Miguel? Sit down. ¿Os podéis sentar los de atrás? I'm going to show you two Ouija board sessions, two seances. Os voy a enseñar el vídeo de una sesión, dos secuencias, And you will see y veráis a young girl una chica joven becoming possessed. siendo poseída. The demon enters the girl's body, El demonio entra en el cuerpo de la chica and this is the danger of the Ouija board. y esa es la peligrosidad de la Ouija.
She's just said that she can see in her mind like a little bird fluttering inside her mind. Dice que ella puede ver como un pajarillo moviéndose en su cabeza. What you will see in this video is you will see her face change. Y veréis que su cara cambia. And her face will become the face of the spirit that is now inside her body. Y veréis que la cara de ella se mostrará como la cara del espíritu. It's an old spirit. Es un espíritu antiguo. And it comes from the medieval era. Y viene de la época medieval. And you can even see that she has blood coming from her mouth. Incluso podréis ver que le sale sangre de la boca. And her face changes. Y los cambios de su cara. There's a blackness over her eyes. Hay sombras en sus ojos. And her face goes green. Now, possession by a spirit takes just a second. Ser poseído por un espíritu solamente tarda unos segundos. You must never ever experiment with the Ouija board. No debéis nunca practicar la Ouija. Everyone in this room, you must never ever touch a Ouija board. Nadie en esta habitación debería jugar con la Ouija. Because a Ouija board is an open gateway. Porque la Ouija es una puerta abierta. Now I'm going to show you some video from Jerusalem in Israel. Ahora vamos a ver un vídeo grabado en Jerusalén. These people are doing something very dangerous and stupid. Estas cosas son muy peligrosas y estúpidas. They are using the Ouija board to ask for the spirit of Satan, the devil. Utilizan la Ouija para preguntar cosas a los espíritus. Satana, she just said. Ha dicho Satán. When you ask for a powerful spirit like Lucifer, ¿Can you say that again? when you ask Cuando preguntas for a powerful spirit like Lucifer, a espíritus poderosos, como Lucifer, you are really going to have many problems in your life. tú vas a tener muchísimos problemas en tu vida. Spirits and demons Los espíritus y los demonios, like Lucifer como Lucifer, are only interested in making war, solo están interesados en hacer guerra, plague, disease, chaos. hacer caos. And there are many of these demons, many thousands of these demons. Hay muchísimos demonios de este tipo. In the last few years, I've been researching and investigating where do these demons come from. En estos últimos años está investigando de dónde vienen estos demonios. The demons are coming from an area above our atmosphere. Los demonios vienen de una parte de fuera de la Tierra. And this area is called the ether. Y esta zona se llama Deiza. All the great scientists in our history believe in the ether.
I don't understand what you say the first. All the great scientists believe in the ether. Los antiguos. ¿Qué dice? Yeah, the ether is the same word. It's Latin in all languages. Vale, pero no entiendo lo que dices. Yeah. Yeah, if there's too many people talking to the translator, just concentrate on what I'm saying. If you look at the planet is a sphere. Si veis el planeta, la Tierra, es una esfera. It's surrounded by the atmosphere, the air which we breathe. Bueno, está recubierta por la atmósfera, que es lo que... Above that atmosphere, there is the ether. Y fuera de la atmósfera está el ether. That's right. Éter, perdón. That's it. Now, what we're seeing now in today's world is high technology being used to make holes in the ether. Vale, lo que estamos viendo ahora es alta tecnología para hacer agujeros en el éter. Hands up if you know HARP technology. Yeah? ¿Quién conoce la tecnología HARP? Okay. HARP technology was originally designed by Nikola Tesla. El HARP fue creado por Nikola Tesla. In his life, Nikola Tesla had conversations with the spirit of Mark Twain. En su vida, Nikola Tesla tuvo comunicaciones con el espíritu. What's the name? Mark Twain. Mark Twain. Long after Mark Twain was dead, Después de que Mark Twain hubiera muerto, Nikola Tesla was having conversations. Nikola Tesla tuvo conversaciones. Nikola Tesla is the greatest scientist who ever lived in the modern age. Creo que es uno de los mejores científicos de esta época. He invented modern electricity. Él inventó la electricidad moderna. And the Tesla coil is what makes televisions and computers. His inventions created our modern world. Y por la bobina de Tesla es por lo que tenemos ahora la televisión, la radio, el ordenador. He was an investigator into spirits, electricity, and the ether. Él era un investigador de la electricidad, de los espíritus y del éter. Now, Nikola Tesla inspired the invention of television and radio. Nikola Tesla, pues, digamos que, como he dicho, inspiró la creación de la televisión y de la... An electronic voice phenomena is a phenomenon where we can hear the spirits living in the ether. La experiencia de la ¿cómo era? Economic. Yeah, Es que no se traduce. yeah, we can use radio and television equipment, and we can hear messages from the spirits. Dice que podemos utilizar la radio y manipulando la frecuencia podemos coger sonidos de esos espíritus. And that's it. Yeah. What I'm going to play you now is real recordings recorded on radio and television of real voices of spirits. Lo que vais a ver ahora son grabaciones auténticas de estos sonidos de lo que emiten esos espíritus en la radio y en la televisión.
these spirits that we hear using electronic voice phenomena muchos de los espíritus que hemos escuchado utilizando el fenómeno de la voz are evil. son malos. Very rare do you have a message which is good. Hey, you two, you need to concentrate. Stop speaking to each other. Yeah. Very rarely do you have a message which is good. What? Es muy difícil encontrar alguna comunicación Stop que sea speaking to normal. each other and just concentrate on what I'm saying, you two, okay? The messages that come from these spirits are usually bad. Bueno, que los mensajes que se reciben de esos espíritus normalmente son malos. Yeah. The character of these spirits is usually bad. Y el carácter de estos espíritus suelen ser malos. Right now, Ahora mismo, over the last 150 years, alrededor de hace 1500 años, 150. the most powerful spirits have been the evil, bad spirits. Los espíritus más poderosos están viniendo aquí. And many people have been possessed by these particular spirits. What? Did you say that? Many people Sí, muchas personas. have had the spirits go inside their bodies. Sí, muchas personas han tenido los espíritus dentro. I want to show you a piece of video Os voy a enseñar un vídeo of a exorcism. de un exorcismo. This is a young girl in Italy, in Rome. Esta es una joven italiana en Roma. She is possessed by the devil itself. Ella está poseída por el mismo demonio. She's saying, "Let me go." Ella dice, déjame ir. Sì, ci ho pensato, non ci ho pensato. Va bene? Va bene, forse. Ci può pensare, ci può pensare. The exorcism consists of a ritual first formulated in 1614 and updated by the Vatican 2 years ago. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Signore Gesù Cristo, vieni nel nome del tuo Padre, Dio di Now, if you concentrate on that voice coming through that young girl, Si os concentráis en la voz que sale de la chica, yeah, you will find that this same voice is heard all over the world. Os daréis cuenta de que esa voz se está escuchando a través de todo el mundo. It's the same voice you hear on electronic voice phenomena tapes. Es la misma voz que se escucha en el fenómeno de las voces. And I have videos of exorcisms from all over the world with the same voices. Y tengo vídeos de exorcismos de todo el mundo con la misma voz. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, regno. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, Maria, Cristo più forte. Di la verità a questa signora, esiste o non esisti tu? Il demonio esiste o non esiste? Esiste il demonio! Come fai a dimostrarlo? The devil is saying the devil does exist through this girl.
El demonio está diciendo que sí que existe. The priest is saying, how can you prove it? Y el cura le dice, ¿cómo puedes probarlo? And her reply is that the devil, the power of the devil exists everywhere. Dice que el poder del demonio está en todas partes. Now, that's just my introduction. What you're going to see now is very serious. I want everyone, this guy here who's walking around, I want everybody to stay still. I don't want anybody to move, to leave this room. Lo que vais a ver a continuación es muy fuerte y dice que estéis aquí. This exact same demon, this exact same devil, the same spirit, can all these people moving around, can they either just leave or just sit down and be quiet? Can you explain that for them? Can you translate it? Que dice que a ver si All these people walking around here, just sit down or stay still. Andando, que se sienten, por favor. Yeah, you just stay where you are now. I know, but he has to stay where he is. Okay, just everyone, just calm down. Okay. This girl here Esta chica is Anneliese Michel in Germany, es Anneliese Michel. and in the 1970s there was recordings of her exorcism. Y en el 1970, In the 1970s there was an exorcism. sí, en los 70. In the 1970s, this guy keeps coming in and out of the door. If you can just either go out or come in and sit down. You, just come in and sit down. And all these other people keep coming in and out. Hey, can you just come in and sit down? Close the door. Que por favor que cierres la puerta. Sentaos. En los 70 esta chica sufrió un exorcismo. That's right. Now in the 1970s, you hear the same voice coming through a German girl. Y en los años 70 se escucha esta misma voz de esta joven alemana. And it's the same voice that you just saw through the girl in Rome, in Italy. La misma voz de que la chica que hemos visto en el vídeo de Italia. Anneliese Michel was possessed by 5 demons at the same time. Anneliese Michel fue poseída por 5 demonios a la vez. And it was Lucifer, Y era Lucifer, Nero, who was a dictator in the ancient world, Nerón, Hitler, Hitler, Judas, Judas and Cain. y Caín. Yeah. So I'm going to play you just some of these recordings. You will hear many voices at the same time. Escucháis muchas voces a la misma vez. They all come from this young girl. All these voices are coming from the girl Todos vienen de la chica at the same time, a la misma vez. and they are speaking 3 different languages at the same time. Y hablan diferentes lenguajes a la vez. Then what we have, that was the 1970s. Los 70. I can play you a little bit more so you can.
And just earlier this year, in February this year, En febrero de este año we had exactly the same voice tenemos exactamente la misma voz. being recorded Que ha sido grabada on an aeroplane, en un avión. and the flight attendant, that's the girl that works on the aeroplane, La chica la auxiliar de vuelo, all of a sudden started speaking in this demonic voice. Can you repeat it, please? This is about 6 months ago, Desde hace 6 meses. and you can hear that on this aeroplane, Y pueden escuchar the flight attendant, the girl working on the plane, la mujer, la auxiliar de vuelo, la chica que all of a trabaja, sudden had this same voice of the devil. tienen la misma voz que el demonio. You can hear that she's growling and screaming at the same time. Podéis escuchar que está chillando y gruñendo al mismo tiempo. This is essentially the same demonic entity. Esta es la misma, It's the same entity, it's the same spirit. es el mismo espíritu. Doesn't matter if it's the 1970s, it's in the 1970s, it's today, it's in the medieval era. It's the same spiritual evil force. La voz es la misma que en los años 70 y de la época medieval. So I've just been spending 3 years making a new documentary. He estado durante 3 años haciendo un nuevo documental Trying to identify where do these demons live. tratando de averiguar dónde viven estos demonios. It's an energy, it must come from somewhere. Es una energía que debe de venir, de proceder de algún lugar. The Vatican own some of the world's most powerful telescopes. Uno de los telescopios más poderosos o grandes del mundo. The Vatican are spending millions and millions and millions of euros building telescopes all over the world. El Vaticano está gastando millones y millones de euros Yeah, en colocar estos telescopios por todo el mundo. that's it. The new Vatican telescope is a double telescope, like binoculars. El nuevo telescopio del Vaticano tiene como si fuera los cacharros de dos oculares, digamos, como unos prismáticos. And they built this telescope on sacred burial grounds of North American Indians. Y construyeron este telescopio en la zona del norte de América. It's like a cemetery for Indian shamans and Indian chiefs. Yeah, the Indian shamans. Sí, lo colocaron en la zona donde están los indios y dice algo de los indios. And it's on a mountain called Mount Graham. Mount Graham is the place where the Vatican have built their telescope. La montaña se llama Grave y es donde está el telescopio. The name of the telescope is Lucifer. El nombre del telescopio es Lucifer. That's the official name Ese es el nombre oficial. of one of the world's biggest telescopes, Uno de los telescopios más grandes, financed by the Vatican. financiado por el Vaticano. Why? ¿Por qué? Why are they calling this telescope Lucifer? ¿Por qué han llamado a este telescopio Lucifer? Why is the telescope
built on a cemetery? ¿Por qué ha sido este telescopio construido encima de un cementerio? It's taken me about 3 years of investigation to find out. Me ha llevado 3 años de investigación para descubrirlo. The reason La razón is because you can see the demons in the ether. porque puedes ver los demonios en el éter. People who think that aliens are from other planets La gente piensa que los extraterrestres o alienígenas son de otros planetas are in for a very big surprise. o se van a llevar una gran sorpresa. Yes, there are other planets in the universe with beings like us. Sí, son seres de otros planetas como nosotros, But many of the so-called aliens are not aliens at all. pero muchos de estos alienígenas no son solo alienígenas. They are actually ultra-dimensional spirits. Son espíritus multidimensionales. Her Majesty, the Queen of England, La reina de Inglaterra owns a company called British Aerospace. tiene comprada una compañía que se llama lo que escuchamos. British Aerospace are controlling the weather Esta compañía está controlando el tiempo and they are controlling the ether y el éter. and they are using Nikola Tesla technology. Están utilizando la tecnología de Nikola Tesla. All over the world, Por todo el mundo, Russia, China, Rusia, China, Scandinavia, everywhere, todo el mundo, we see spiral holes, podemos ver agujeros de gusano en and forma de these, espiral, it's like when you open a bottle of wine with a corkscrew, como cuando abres el corcho de una botella de vino. and this is what this British Aerospace technology does. Y esta es la tecnología espacial. The Vatican, El Vaticano, the royal elite, la élite mundial, and many satanic witch covens, witches, las brujas satánicas, ¿has dicho? the sorcières magiques noires. These people are deliberately funding this technology. Bueno, este tipo de personas son los que están detrás de fundamentar esto. And the reason that they are making these wormholes in the ether El motivo por el que están creando estos espirales en el éter is because they want to bring more demons here. es porque quieren traer más demonios a la tierra. There is a satanic agenda. Hay una agenda satánica And what we're going to do now is I'm going to show you some of these wormholes, some of these spiral wormholes. y ahora lo que vais a ver a continuación son esos espirales de gusano, agujeros. Hands up if you've seen this before. G8. Yeah. Hands up if you've seen these things in the Levantad la sky. mano quienes hayáis visto esto. Okay. These things are being created by us. Estas cosas han sido creadas por nosotros. They are being created using HARP technology. Y han sido creados utilizando tecnología HARP. Eyes above Russia, China, Australia, Scandinavia, and the USA. These things are being seen everywhere. Están por todas partes.
In Scandinavia, En Escandinavia we have columns of light tenemos estos colores, luces de colores, which are just suspended, and that is not normal. y eso no es normal. You can't have a light just on its own. No puedes tener una luz así. We have footage, we have videos from Iraq Tenemos vídeos de Irak where the US soldiers are filming these columns of light. en el que los soldados americanos están grabando este tipo de luces. Each of these is a hole. It's a hole into the ether. Esas luces son agujeros conectados con el. These spirits are coming down these lights. They're coming down these Vienen hacia lights. abajo. Vienen hacia abajo. Okay, so now we're going to see one of them arrive. This was filmed in Norway. Columns of light just suspended in mid-air. Air traffic controllers. When the video is playing, you need to watch the video and stop speaking to each other and just concentrate. Okay? You just need to concentrate on the video and everything will be fine. Okay. Air traffic controllers have reported that these lights create echo waves on their radar systems. Here it comes, really interesting, is that after those lights have faded from visible view, there are still traces on the radar readout. So the radar from the local airport can see these things. Desde un aeropuerto se pueden ver estas cosas, Even though most of the time you can't see them with your eyes, aunque nosotros no podamos verlo con nuestros ojos. but radar can see these things. Pero Radar can see them. Radar, el radar puede ver estas cosas. yeah. So these wormholes that we see all around the world Estas formas que vemos a través de todo el mundo are created by us, son creadas por nosotros and demonic entities, spirits, are coming through them. y entidades demoníacas y espíritus están viniendo a través de ellos. These spirals are very, very big. These holes are very Estos big. agujeros son muy grandes. Just look at the size there on the video. The size. Miren el tamaño. These spirals are stretching deep into space. Estos espirales están profundamente vienen del espacio. Now, this is not the first time that these wormholes have been created. Bien, esto no es la primera vez que estos espirales han sido creados. They were created thousands of years ago as well. Han sido creados hace miles de años también. And when we visit very ancient sites, Y cuando visitamos culturas muy antiguas, we see these spirals all around the planet. vemos estos espirales en todo el mundo. You have the wormhole, Vemos the wormhole, el agujero de gusano and next to it, the devil with horns. y un demonio con los cuernos. And the back of the devil, Detrás del demonio there is light hay luz coming from the devil. que proviene del demonio. That's Chaco Canyon in the USA. Eso es en Estados Unidos. This is Northumberland in the north of England. Esto es en el norte de Inglaterra. We have spirals in Arizona, Tenemos espirales en Arizona. and here you can see the spiral at the top. Aquí podéis ver el espiral de arriba. The spirit has horns,
los cuernos de la figura. And it's coming down where the animals are. Y está bajando a donde están los animales. It's coming down to the people. Viene para abajo a donde las personas. This is in Utah. Esto es en Utah. You can see the wormhole in the center of the being. Y podéis ver el espiral en el centro del ser. The being has horns as well. El ser es enorme. Some of these designs Muchos de estos diseños are very similar to crop circles. son muy parecidos a los círculos de las cosechas. But here you can see the 4 circles Pero aquí podéis ver los círculos. have lines Tienen coming out líneas. the side. You see? Tienen líneas en los lados, podéis ver. And these are comets. Y estos son cometas. And it's showing that there is a being Y hay un ser coming from a wormhole vienen desde el agujero where you have comets. como cometas, ¿no? These beings are coming from high up in the atmosphere. These beings are coming from space. Bien, estos seres vienen desde la atmósfera, vienen desde el espacio. When you pray Cuando rezas and you're in the church, y estás en la iglesia, do you look up or down? ¿dónde miras, arriba o abajo? Everyone has known for a very long time Todo el mundo sabe desde hace mucho tiempo that the spirit world is above our heads. It's very, very simple. es muy simple. The spirit world El mundo espiritual is above our heads. está encima de It'd be a nuestra lot cabeza. easier because you can't hear me properly if you were too able to hear me. But if I need help, they can tell me. Okay. Okay, so you see here wormhole. ¿Sí, David? You have the being with horns, Tenéis aquí seres and you see this all around the world. por todo el mundo. This is Colorado. Esto es en Colorado. This is very typical. Isn't there some water? Bueno, Son gotas, agua. Here you have a wormhole aquí tenéis with lights coming from it con luces que salen de él and a being with horns. y con los círculos de gusano, los agujeros de gusano. So what I'm going to do now is I'm just going to show you some TV news. Ahora os voy a enseñar unas noticias de televisión. And you can see the wormholes opening in the sky all around the world. Y podéis ver cómo estos agujeros, estas espirales, se ven por todo el mundo. And you can see the demons flying out of the wormholes. Y vais a poder ver cómo los demonios salen de esos agujeros. Of course, the TV news reports say they're UFOs. Por supuesto, la televisión dice que son UFOs, ¿verdad? OVNIs. OVNIs, because they don't know the history of our planet. Porque ellos desconocen la historia de este planeta. For example, these are the spirits Por ejemplo, de estos in Western Australia. estos en Australia. Now, what do they look like? ¿A qué se parecen? But they're not. Pero no lo son. They're called Wanginas, Se les llama Wenjinas and they are the spirits of the Aborigines. y son los espíritus de los Of the Aborigines. aborígenes. Okay, let's just watch some news. I'm sure you'll be able to understand it. It's all in English, but don't worry. Is forced Zhoushan Airport to stop operations on July 7th. Outbound flights were grounded after the unidentified flying object was detected by a flight crew. The incident has captured the attention of Chinese media. Theories about the UFO's identity are burning up on the internet as well. Some Chinese residents are on edge this morning after another apparent UFO sighting. It's the second one in 2 weeks. The first sighting was on July 7th, and an airport had to be shut down. Right, that's a UFO if I've ever seen one. Yeah, can you That's identify it? undeniable. Scientists from all over the world are trying to figure out what
what caused a mysterious blue light to spiral in the sky over Norway on Wednesday. As UFO sightings go, this one was as good or as weird as it gets. A light appearing high in the Arctic sky, baffling those who saw it and exciting a lot of comment. Early yesterday morning, just before dawn, this appeared in the Norwegian sky. A blue light, small at first, growing into a spiral, and then disappearing into what appeared to be a black hole. In the northern community of Trøndelag and on a Norwegian military base, cell phones snapped, video cameras rolled, and bloggers got busy. A strange, spiraling white light was spotted in the eastern sky over Sydney, with even skeptical witnesses wondering if it was a UFO. The unusual sight was recorded by hundreds of people from Victoria north to Queensland. A spiral in the sky around a bright light. Scientists left baffled. Russia. UFO in the form of Jerusalem. descending over the Israel. Jerusalem. The video said to be taken over the weekend. Then something like shoots up into the sky. You see it. Another video from a different angle appears to show light doing the same thing. Now it is sparking intense debate on the internet. Trace Gallagher following this live from our West Coast News. So the question is, what was that UFO? What was it doing over Jerusalem? And, you know. Okay, so now I'm going to show you the actual demons, and it's the first time that they've been publicly shown. Bueno, ahora os voy a enseñar un vídeo en el que se ven estos seres interdimensionales. These are the real demons, and they've been photographed with a camera. Estos son los primeros demonios fotografiados con una cámara. Connected to a telescope. Que se han captado a través de un telescopio. These things change shape. Cambian de forma. They are thousands of miles in deep space. Vienen desde thousands of miles, thousands of kilometers, mucho kilometers. Thank you. And these things are changing shape. Y está cambiando de forma. And they're coming here. Y vienen aquí. And they have the typical faces of the devil. Y tienen the final image. This first one is a very strange. Este primero es un poco raro. This one. Este. Is there a pointer? Laser pointer. No. You can see that there is some eyes, the nose. Podéis ver que hay ahí unos ojos, una nariz. Can you see? ¿Podéis ver? These are the ears. This is the nose, the eyes. Esos son los ojos, la nariz. Can you see that? ¿Podéis verlo? And these things are changing shape. Y estas cosas están cambiando de forma. They start off very, very big. And as they come closer and closer and closer and closer to the earth. Son grandes y según se va acercando a la Tierra, they get smaller and smaller and se van haciendo más pequeños until they're this big. Hasta que se hacen así de grandes. They fly through those wormholes. Y luego viajan a través de esos espirales. Connected to a digital camera looking into deep space. These are exactly what is described and illustrated in medieval books called grimoires. Esto es exactamente la forma en la que describen los libros de la época medieval, los grimorios, de lo que es los demonios. And the biggest collection of these grimoires is owned by Her Majesty the Queen. Y la mayor colección de estos libros They call these objects space demons. Some have faces with eyes and mouths. They are totally. Now this one, if you look at a church, si miráis una iglesia, it has gargoyles. ¿Tiene? Gárgolas. Here is its head. Ahí hay una cabeza. It has its arms, its wings.
las alas, los brazos. This is exactly what you find on churches. Esto es exactamente lo que veis en las iglesias. Built by the Vatican. Lo tiene el Vaticano. Catholic churches are nothing to do with religion or Christianity. La Iglesia Católica no tiene nada que ver con Catholic cathedrals are temples to Lucifer. Los templos cristianos son templos para Lucifer. That's the truth. Y esa es la verdad. We can see some more now. I'm going to show you the face of a demon known as Lord Baal. Ahora os voy a enseñar la cara de un demonio que se llama Baal. It starts off very small. The right part is his head. Here is his face coming now. Y ahora va a venir su cara. This is thousands of miles away in deep space. Esto está a muchos Here he comes. Can you see his face? ¿Podéis ver su cara? Yeah. At the bottom of the right? Well, it's too bright in here, really. But you can see this is his nose. Esa es su nariz, This is his head. This is su cabeza, his eyes, sus ojos, and his mouth is here. su boca. But it's not a good image. The horns as well, yeah. He has horns as well. Y sus cuernos. Can you see that? ¿Podéis verlo? And what is on the right, at the top of the right? These demons, they travel with lesser spirits, weaker spirits. I explained to you before, there's 3 muses, 3 female spirits. Siempre les acompaña 3 seres también mujeres. They're called the 3 muses. Le llaman las 3 musas. And this particular spirit is very similar Y este espíritu particular es muy similar to medieval illustrations a los de la época medieval. of a spirit called Lord Baal. Lord Baal. Que se llama Baal. You can see his face there. Y podéis ver su cara ahí. Now, Ahora, what you're going to see now is you're going to see him change his form. ahora vais a ver cómo cambia de forma. He's going to shrink right down, getting ready to shoot through these wormholes. Se va a hacer pequeño para dispararse hacia la puerta. Do you see his face? ¿Habéis visto su cara? Yeah, hands up if you can see the face. Levantad la mano quienes veis la cara bien. Hands up if you can see the face. If you can't see it, I'll play the video again. Si alguien no lo ve, puede Can everyone see el it? vídeo. ¿Hay alguien que no lo vea? The people who don't have their hands up, can you see that there's a face there? ¿Podéis ver la cara? Yeah? I'll play the video again if you want to see it. Si queréis, vuelve a poner el vídeo. Sí, yeah, if you can. Thank you. Okay, this is his face beginning to take form. Y ahora es cuando empieza a coger forma su cara. Justo ahí en la mitad, ¿veis? No, I'm saying in the middle. Well, the quality. Dice que la calidad del vídeo es un poco más. ¿Podéis verlo ahora? This is his mouth, Su boca, his nose, his eye. la nariz, los I need ojos, a pointer. que necesita un puntero. But anyway, now can you see that now? Okay, now you're going to see him change shape. Now you're going to see him go really small, getting ready to come through a wormhole. Ahora vais a ver cómo se va a convertir en más pequeño. That is not a spaceship.
Eso no es una nave espacial. That is not made of solid material. Eso no está creado con materiales sólidos. That is typical of a substance called ectoplasm. Eso es una sustancia que se llama ectoplasma. The only difference Diferente is that this is thousands of miles big. es que es millones de kilómetros de grande. It's being filmed using a telescope, Ha sido grabado por un telescopio and it's a long, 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 long way away. y, bueno, But these things are coming here y dice que están viniendo because they are being invited porque han to sido come here. invitados. And one of the people doing the invitations is the Vatican. Y alguien que les ha invitado es el Vaticano. El Vaticano. Have I got to finish now? Yeah. I think he's going to stop me now. He's going to stop me. Okay. Yeah, I mean, shall I finish? I'm going to finish with a phone call Va a acabar ahora con to the biggest radio station in America. va a acabar con uno de los programas de radio más famosos de Estados Unidos. And in the Nevada desert, En el desierto de Nevada there is a secret place called Area 51. hay un lugar secreto llamado Área 51. And I'm going to play you a recording of somebody that used to work there. Y ahora os voy a poner una grabación de alguien que solía trabajar ahí. And he telephones the radio station with a very important message. Y llamó a este programa de televisión para dar un mensaje muy importante. I don't have a whole lot of time. He's saying, I don't have a lot of time. Dice que no tiene mucho tiempo. Well, look, let's begin by finding out whether you're using this line properly or not. Area 51. Yeah, that's right. Were you an employee or are you now? I'm a former employee. Former employee. He's saying he used to work at Area 51. Dice que él trabaja en el Área 51. I was let go on a medical discharge about a week ago. He finished his job because he was ill. Dice que acaba su trabajo porque está enfermo. And I've kind of been running across the country. And he's running across the country. Y está corriendo a través de la ciudad. They're gonna they'll triangulate on this position really soon. He's saying that the CIA or the intelligence services will use technology to locate exactly where his telephone is. Dice que los servicios de inteligencia están utilizando la tecnología para saber. Okay, what we're thinking of as aliens are they're extra-dimensional beings. What we think are aliens Que lo que creemos que son los extraterrestres o los aliens are extra-dimensional beings. es que son seres dimensionales. In other words, they're what I've just shown you. They're spirits from another dimension. En otras palabras, lo que os he enseñado antes de las imágenes de otras dimensiones. That an earlier precursor of the space program made contact with. He said, before NASA existed, Antes de que la NASA existiera, there was a space program había un programa espacial with the Nazis in Germany, con los nazis en Alemania and they made contact for the first time with these space demons. y ellos hicieron contacto por primera vez con estos seres de dimensión. They are not what they claim to be. They claim
to be aliens, but they're not. They're lying. Se cree que son alienígenas, pero no, realmente no son. They have infiltrated a lot of aspects of the military establishment, particularly the Area 51. These ultra-dimensional beings, pretending to be aliens, have infiltrated into the Pentagon. Estos seres dimensionales pretenden ser extraterrestres o alienígenas y se han infiltrado entre nosotros. The disasters that are coming, the military, the government knows about them. So there's disasters coming. Así que van a suceder desastres. And the government knows about it. Y el gobierno sabe de ello. There's a lot of safe areas in this world that they could begin moving the population to. The governments could move people right now to safe areas. El gobierno tiene lugares, digamos, seguros. But they're not doing it. They are not. They want the major population centers wiped out. But they want everyone dead. Pero ellos quieren que todo el mundo muera. That's the governments. Eso es el globo. So that the few that are left will be more easily controllable. There will be a few people, small number of people, after these disasters, and that's what the government wants. Va a quedar muy poca población después de estos desastres y es lo que quiere el gobierno. They want a smaller number of people on the planet. Quiere reducir el número de población en el planeta. Because it's easier porque es más fácil to control a small number of people. Controlar un número pequeño de personas. And that's as far as I've got with this particular documentary film. Y esto es lo que he hecho en este documental particular. I am making another film. Estoy haciendo otra película. That's going to explain even, the future. En el que digamos que I'm making a film that's going to explain their future plan. Vale. Que tiene una película en la que va a decir más o menos los planes del futuro. Yeah. But before you all go to bed tonight, Antes de que os vayáis a la cama esta noche, there are good spirits. hay buenos espíritus. Thank you. They are in space as well. También están en el espacio. And I have telescope video Y tengo vídeos desde el telescopio of angels. de ángeles. Okay. And there is a battle between good Y hay una especie de guerra entre and el evil. bueno y lo malo. The problem we have here El problema que tenemos aquí is that the Vatican, es que el Vaticano, the Bush family, la familia Bush, the royal family, la familia real and many other Satanists y muchos científicos have manipulated the economy. Están manipulando la economía. They've manipulated the economy to make themselves para ellos mismos rich. hacerse ricos. They are now using the money Están utilizando ahora to build the technology para construir la tecnología that is bringing more demons here. para traer más demonios a la tierra. It is a classic battle of good and evil. Es la clásica batalla del bueno y el malo. So if you have a chance, please tell your friends, tell your family what you've seen. Así que si tenéis la oportunidad de decirle a vuestra familia o amigos lo que habéis visto. And don't experiment with the Ouija board. Y no experimentéis, ha dicho
Sí, un experimento con la aguja. Yeah. Okay, thank you. Gracias. There's angels as well. Y hay ángeles también. Well, okay, I've got a question for you. You going to answer? Le voy a hacer una pregunta, ¿la puedes responder? Is the Bush family good or bad? ¿Es la familia Bush buena o mala? Okay. What do you see from the last 100 years of human history? Do you see good or do you see war? Que la historia de la Tierra, de los seres humanos, que es cosas buenas o malas. There's been more people killed in the last 150 years than at any other time in the history of planet Earth. The richest people are in touch and in communication with these evil spirits. It's very important that people understand that. Bueno, esta noche que duerma el que pueda, ¿vale? Menos mal que he dicho que hay angelitos, si no, menuda. Muchísimas gracias, Christopher Everard, gracias. Y bueno, yo me había reservado una charlita, pero es igual porque es tarde. Solamente decir que nada, las fases de la vida van pasando, dejan paso a otras, son transformaciones. Creo que nos han visto en toda la semana este maratón más de casi 10.000 personas en directo. En total he calculado que unas 800 personas aproximadamente han pasado por aquí. Y bueno, hay 46 ponentes que ellos han hecho un esfuerzo por darnos lo mejor de sí mismo. Así que a todos ellos, con un poco de pena y un poco de alegría de lo que va a ser, os doy muchísimas gracias a esas 10.000 personas, gracias a los ponentes y muchas gracias a todos vosotros. Y nos veremos prontito en la televisión. Gracias.